Ja se pomeram kad tu da treba. To nije loše li ga pomeriti odnos, ne to ovaj. Pazite, samo moram vas. Ubačeni element. Kako si skrivilo ošim? Prevo su. Rujno, crveno. Pa glavni glumac. Da. Koga glumiš? Stranički nešto. Piljara. O, Piljara, odlično. Kako ide posao? Odlično. Odlično. Ove lepe dame. Srećan rad, dobar dan. Izlazi Bane Torres. Lele zone. A samo kostim ili me sačekaj da uradimo šminku. Hajde, sad ću da i posjećam. Imam jednom da niko ne upada. To. I okreni se. Ko će brzinski? 5 sekundi i ulaze Brankica posle akcije, ajde. Brankice, posle 5 sekundi od akcije ulaziš. Ajmo. Ajmo, trova i... Tišina! Trova i akcija! Tek čeka Brankicon, nemoj da vozi. Čekaj Brankica, nemoj da voziš. Čekaj, čekaj, vrati se u početni položaj. Daj mi indikaciju glumici, a ne čuje me niti ja nju čujem. Tišina. Tu. Ajmo da imamo probu. Znači, posle akcije, 5 sekundi, kako Brankica uđe, povuče ti fajer i idemo. I akcija. Ušte dobro, jebate. Si mora da gledaj nju. Dobro, to ćemo sad, to ćemo sad dobro. A, vidi detence. Da, mora brže da vozi, da vozi, da vozi, da, da, da. Detence, da nešto. Nije otišao do kraja. Nešto da ga je sjebalo. Dobro. Dobro. Šta je, šta je Atskio problem? Atskio? I vratim još jednom. Ne, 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 nikako sporije. Služite me svi. Kad vidite da Brankica krene, svi statisti, svi gledamo u nju, jer vidite kako izgleda. Valja vam se po blatu. Znači vi pijete i tako dalje, pričate nešto između tu. Jugić, znači daj mi da budu živi statisti i kako ona krene, svi gledaju nju. U čudu. Tišina, tišina. Pinku od drugoj ekipi, od toncima spinka. Ko to priča? Ko sad govori? E, ko je ovo ko non stop priča? Ko je, ko non stop priča sad? Idemo far, lagano mi vozi, lagano, da vidim šta se vidi u kadru. Vozi. Deca se ne vide, kako treba. A zašto? Da, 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 da
Ja mislim da to nije... Ja neko sam onda sve da bi prskali samo gore, ovaj gornji del. Sigurno da može, sad ću da pogledam. Tamo skroz, tamo, peš, idite tamo do stoda. Da sam opet sada sam opet sada sam opet sada sam Evo,